Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Fidèles auditeurs de Radio Maria, bonsoir. Merci d'être là en ce vendredi de la deuxième semaine du Carême pour notre émission Nos amis du purgatoire. Je suis heureuse de vous retrouver avec Marie et la grande famille des dévots qui vous aident à prier pour vos proches défunts. Au microphone, vous avez Nathalie Bouelassa et à la réalisation, notre frère Ghislain Engouya. Chers frères et sœurs, nous avons entamé depuis le début du Carême notre série d'émissions sur ce thème. Et aujourd'hui, nous passons au troisième thème qui va nous parler de la clé d'un carême réussi selon saint Jean-Paul II. La clé d'un carême réussi selon saint Jean-Paul II. Et la parole de Dieu se trouve dans l'Évangile selon saint Matthieu, chapitre 4, le 17e verset. Repentez-vous, car le royaume des cieux est tout proche. Bayaya ya luzolo, mutindu beto bandaka na début ya Carême, beto ke na kulanda ba émission ya beto na thème yina ya Carême, yinki beto lenda sala na ntangu ya Carême, samu na kuvukisa bilunzi ya purgatoire. E bubu yayi mu me kusola thème ya Jean-Paul II, saint Jean-Paul II, yina ni ke na kuzonzila beto la clé d'un carême réussi. Wapi mutindu beto lenda kulutisa Carême ya mbote? Wapi bafungula ke na beto yina lenda sala ti beto kulutisa Carême ya mbote? Dans ses messages du Carême, saint Jean-Paul II insistait sur plusieurs choses auxquelles nous devrions renoncer, selon lui, durant ces 40 jours de préparation à la résurrection du Christ. Le Carême est une belle période de renouveau spirituel. Durant ce temps, il est d'usage de renoncer à quelque chose pendant 40 jours. Ça peut être le chocolat, la télé, les ordinateurs, le téléphone, tout ce qui peut constituer une addiction pour nous, quelque chose dont on ne peut pas se passer si on ne prend pas la décision de faire un effort, de faire un sacrifice, quelque chose qui n'est pas indispensable à notre vie. Dans son premier message en 1979, le pape Jean-Paul II écrivait, je cite : « Se priver, c'est non seulement donner de son superflu, mais encore parfois de son nécessaire, comme la veuve de l'Évangile qui savait que son obole était déjà un don reçu de Dieu. » Pape Jean-Paul II ke na kuzonza na beto ti Carême ke ntangu ya mbote samu na kuviluka. Carême ke ya beto nyonso, ba dévotion nyonso, ba mabundu nyonso, l'église nyonso na ntoto ya mvimba. Beto ke aussi na ba dévotion particulière ya beto, ba ntangu, des périodes de temps fort de prière, comme pour nous, qui prions pour les âmes du purgatoire, c'est le mois de novembre. Chaque groupement ke na ntangu ya yandi yina yandi ke salaka 31. Kasi ntangu ya Carême ya ke ya beto nyonso, samu na kuviluka, samu na kusoba bandiatulu ya beto. Ni kuna Saint Jean-Paul II ke na kuzonza ti, ku se priver, kubika babima ya nkaka yina ke mfunu ve na luzingu ya beto. Kupesa ya kuvanda ve kaka yina me kulutila na beto, kasi ya kuvanda mpe yina ke nécessaire na beto, yina ke important na beto, beto kupesa yawu na bampangi yina ke na nsatu ya yawu. Et nous avons toujours tendance à donner de notre superflu. Na ntangu yina ba ke zonza Caritas, beno nata babima, beto ke nataka yina beto ke lwataka diaka ve, yina ke na kulunga dia beto ve, yina me durer na beto, beto ke na kulenda ve kulosa yawu, beto me pesa. Mais beto ke pesaka ve yina ke na beto na ntima, yina beto me kuzola ya kulutila. Tenue yina beto me zola, lele yina beto me zola mingi na, ni yina ve beto ke pesaka. C'est pour dire que nous ne donnons que de notre superflu. Beto ke pesaka ve yina ke na beto na ntima, parce que nous n'arrivons pas à nous en détacher. Or, Saint Jean-Paul II ke na kuzonza ti, se priver, c'est bien. Donner de son superflu, c'est bien. Mais ce qui est important, c'est donner de son nécessaire, comme la veuve de l'Évangile qui savait que son obole était déjà un don reçu de Dieu. Mama yina ba ke zonzela beto na Évangile, yina ke pesa dikabu ya yandi na kati ya temple, bampangi ke seka yandi samu ti ya ke fioti, kasi Nzambi muntu ke talaka na mansweki, me kuzaba ti elle a tout donné, il ne lui restait que cette piécette-là, mais elle la donne quand même. Kasi ba ya nkaka vandi pesa yina vandaka na zulu. Ba ke na yawu mingi, ba ke pesa ndambu. Kasi yandi me kupesa nyonso yina vandaka na yandi. En d'autres termes, s'il est noble de sacrifier les éléments de nos vies qui ne sont pas essentiels, il est également important de donner les choses dont nous avons besoin, en les donnant à ceux qui sont dans une situation plus désespérée. Nge ke pesa, non pas yina nge ke sadilaka diaka ve, c'est bien de donner, bon, de s'en détacher, parce que nge ke na kusadilaka diaka yawu ve. Kasi kidimbu ya luzolo ya kulutila ni kupesa yina nge ke na kusadila ntete na mpangi yina ke na mpasi ya kulutila na nge. Beto ke zonzaka, mu ke na mpasi, mu ke na mpasi. Mais kana nge fouiller bien na kati ya entourage ya nge, nge ke tala muntu yina me kulutila mpasi na nge. Kasi nge ke na kunyonga. Mais ke na bayina me kulutila mpasi na nge. Le vrai partage qui est rencontre des autres nous aide à nous libérer de ces liens qui nous font esclaves et parce qu'il nous fait voir dans les autres des frères et des sœurs. Il nous fait redécouvrir que nous sommes enfants d'un même Père, héritiers de Dieu et co-héritiers du Christ. Compère Romains chapitre 8, verset 17. Kukabula ya kieleka ke kunataka beto na sika ya bampangi. Ya ke kulibérer beto na ba liens ke na kusala ti beto ke esclave na bima. Beto ke esclave na luzingu ya beto mosi. Kasi ya ke kufungula beto misu na mpasi ya bampangi. Ya ke kufungula beto misu na mambu yina beto ke na kuzonza ti beto kele bana ya tata mosi. Nzambi yidikaka beto nyonso, beto ke na ba condition mosi ve, kasi beto nyonso ke bana ya tata mosi. Bayaya, na manima ya nzimbu yayi, beto ke zaba ku continuer émission ya beto. Dis-moi, Jésus, comment vivre le carême ? Dis-moi, dis-moi, comment faire pour aimer ? Dis-moi, Jésus, comment vivre le carême. Dis-moi, dis-moi ce que je peux partager. Un peu de temps dans ma journée, faire une pause pour te parler, prendre une bougie et l'allumer, fermer les yeux pour t'écouter. Dis-moi, Jésus, comment vivre le carême. Dis-moi, dis-moi, comment faire pour aimer. Dis-moi, Jésus, comment vivre le carême. Dis-moi, dis-moi ce que je peux partager. Tous les bonbons que j'ai gardés dans un tiroir, là bien cachés, je vais pouvoir tous les donner. Ça donne de la joie de les partager. Dis-moi, Jésus, comment vivre le carême. Dis-moi, dis-moi, comment faire pour aimer. Dis-moi, Jésus, comment vivre le carême. Dis-moi, dis-moi ce que je peux partager. Fidèles auditeurs, après ce coussin musical, nous revenons à notre émission Nos amis du purgatoire et ce soir, nous avons pour thème la clé d'un carême réussi selon saint Jean-Paul II. Yinki beto lenda kusala, wapi fungula beto lenda kusadila na ntangu yayi ya carême, yina l'Église ke na kulomba na beto na kutala bandiatulu ya beto à travers la prière, le jeûne et l'aumône, le partage. Beto fwana kusambila ya kulutila na ntangu yayi ya carême. Beto fwana kujeûner, pas seulement se priver de nourriture, mais de tout ce qui nous rend addictifs. C'est-à-dire, beto ke attaché na yawu, beto ke lendaka ve kubika, alors que ce n'est pas toujours nécessaire, ce n'est pas toujours utile pour notre vie, pour notre santé, pour notre équilibre. Kukabula. Kana beto ke kabulaka mingi ve, yayi ni ntangu yina l'Église ke na kupesa beto fungula ya aumône, samu na kupenser na bampangi yina me lutila mpasi na beto. Saint Jean-Paul II voyait dans le carême une occasion de pratiquer la charité en faisant du bien aux plus vulnérables de la société. Le carême est un temps de vérité qui, comme le bon samaritain, nous fait nous arrêter sur la route, reconnaître notre frère et mettre notre temps et nos biens à son service dans un partage quotidien. Oui, le carême est un temps de vérité. Nos frères sont là, chez les pauvres, les malades, les marginaux, les vieillards, les enfants de la rue, les prisonniers. Durant ce carême, réfléchissons à la manière dont nous pouvons être au service de notre prochain, vivant ou défunt. Bayaya, Pape Saint Jean-Paul II ke na kuzonza na beto ti carême ni ntangu yina beto fwana kusadila luzolo na yina beto ke sala mbote na bampangi ya beto yina ke na mpasi. Ya ke ntangu ya vérité, beto fwana kutala butieleka na kati ya ntima ya beto. Mutindu bon samaritain yina pesaka maboko na mpangi yina ba kubulaka na ba bandits. Beto fwana kusala mutindu bon samaritain, ku s'arrêter na nzila, samu na kuvanda attentif na bampasi ya bampangi. Samu ti très souvent, beto ke vandaka concentré kaka na beto mosi. Bamambu ya beto, ba projet ya beto, bisalu ya beto, ba activité ya beto, ni yina beto ke penser na yawu, et beto ke zimbanaka mpangi yina ke na côté ya beto. Kasi carême ni ntangu yina beto fwana kufungula bameso na kutala sika yina beto kele, nani ke na nsatu ya luzolo, nani ke na kuvingila lusalusu na beto. Samu ti ba kele mingi na kati-kati ya beto yina ke na kuvingila ti Nzambi kusadisa bawu. E Nzambi ke sadisa bawu à travers babantu yina ke moyo. Ni beto muntu ke moyo fwana kusadisa bampangi. Nzambi ke descendre ve na kwisa kupesa bawu maboko, mais ni à travers beto Nzambi ke sala na kati-kati ya bayina ke na kudila, ya bayina ke na kuyaula. Carême, ntangu ya butieleka. Bampangi ya beto kele bawelo, bambevo, bayina beto ke kipeke ve, les marginaux, ba me tula bawu na côté, bawu yina muntu ve ke kipe bawu. Mutindu bayina ba ke bokilaka bayina ke belaka maladi ya yitu, les malades mentaux, les vieillards. Wapi kisika beto ke na kupesa bawu na société ya beto na ntangu yayi? Les enfants de la rue. Wapi mutindu beto ke traiterke bawu? Les prisonniers, bambala ikwa beto ke kwenda tala bawu? Beto zimbana ve évangile ya Matthieu chapitre 25 sur le jugement dernier. Yina Mfumu Yezu ke na kuzonza: mu vandaka na nsatu, nge pesaka munu madia; mu vandaka na mpwina, nge pesaka munu maza; mu vandaka mpene, nge pesaka munu bilele; mu vandaka mbevo na boloko, nge kwisa senga munu. Beto zimbana ve ti, lors de notre jugement particulier, c'est-à-dire jugement ya nge mosi na ntangu ya lufwa ya nge, Nzambi ke juger nge ve na nombre ya ba chapelet yina nge salaka, na nombre ya ba messe yina nge lombaka, kasi na luzolo yina nge sadilaka na bampangi. Et comme l'a dit saint Jean de la Croix, au soir de notre vie, nous serons jugés sur la charité, sur l'amour. Au soir de notre vie, c'est-à-dire à l'heure de notre mort, nous serons jugés sur la charité, sur l'amour du prochain. Luzolo yina beto ke sadila awa, ni yina ke accompagner beto, to ni yina ke vanda escalier yina ke nata beto na zulu. Escalier yina ni bisalu yina beto ke sala ya luzolo, nos œuvres de charité. Pas ba millions yina ke na beto na ba compte. Pas ba mali ya ba wax yina ke na beto. Yina ke bikanaka, ya ke kotaka ve kuna, dans l'autre monde, ya ke bikana, c'est fait pour ici. Mais kima yina beto ke tula na compte d'épargne dans l'autre monde, ni ba œuvres ya beto de charité, luzolo yina beto ke sala na bampangi. E ni na luzolo yina Nzambi ke juger beto na ntangu ya lufwa ya beto. Beto zimbana yawu ve. Bayina beto ke nyokonaka, beto ke kipeke ve, ni bawu yina Nzambi ke na kulakisa beto na ntangu ya carême. Durant ce carême, réfléchissons à la manière dont nous pouvons être au service de notre prochain. Na ntangu beto ke zonza prochain na émission ya beto, ya kele mpangi ya nge yina ke moyo, mais kuzimbana ve mpangi ya nge yina me kufwa, yandi mpe ke prochain ya nge, samu ti yandi ke na kuvingila lusalusu yina ke katuka na nge. Bayaya, beto ke lomba diaka mwa nzimbu avant na kucontinuer. Dis-moi, Jésus, comment vivre le carême ? Dis-moi, dis-moi, comment faire pour aimer ? Dis-moi, Jésus, comment vivre le carême ? Dis-moi, dis-moi ce que je peux partager. Tous les bonbons que j'ai gardés dans un tiroir, là bien cachés, je vais pouvoir tous les donner. Ça donne de la joie de les partager. Dis-moi, Jésus, comment vivre le carême ? Dis-moi, dis-moi, comment faire pour aimer ? Dis-moi, Jésus, comment vivre le carême ? Dis-moi, dis-moi ce que je peux partager. S'il y a quelqu'un qui est tombé, je l'aiderai à se relever. Si un consoler. Dis-moi, Jésus, comment vivre le carême ? Dis-moi, dis-moi, comment faire pour aimer ? Dis-moi, Jésus, comment vivre le carême ? Dis-moi, dis-moi ce que je peux partager. Bayaya, beto ke na kuzonzila bubu yayi, la clé d'un carême réussi selon saint Jean-Paul II. Pape Jean-Paul II ke na kupesa beto bafungula samu na kunata carême ya mbote. Na témoignage yayi mu ke na kuproposer beno, beto ke tala wapi mutindu religieuse yayi vandaka dévote des âmes du purgatoire, yandi vanda na charisme ya ba âmes du purgatoire, yandi vanda sambila mingi samu na bawu. Beto ke tala wapi mutindu yandi ke na kunata carême ya yandi samu na kuvukisa bilunzi ya purgatoire. Et ce témoignage se trouve à la page 65, page 65 du livre 365 jours avec les âmes du purgatoire. Le mercredi des Cendres, un mercredi des Cendres, m'étant rappelé que débutait le carême, je priais le Seigneur avec ferveur pour les âmes du purgatoire. Je lui dis : Donne-moi les clés de cette terrible prison, comme tu as daigné me les donner d'autres fois, parce que j'éprouve un grand désir de faire sortir ces âmes saintes du purgatoire. Je te supplie de m'accorder cette grâce par les mérites infinis de ta passion et de ta mort. Le Seigneur me dit : Présente-toi à cette prison et porte-leur la réconfortante nouvelle qu'ils seront bientôt avec moi en paradis. À ce moment-là, trois anges apparurent qui m'accompagnèrent jusqu'à la prison du purgatoire. Il ne m'est pas possible de décrire la joie et le soulagement de ces âmes, ni l'ampleur de leur gratitude et de leur louange à l'infinie miséricorde de Dieu. Bayaya, témoignage yayi kele ya religieuse yina vandi sambilaka mingi samu na bilunzi ya purgatoire. Yandi vandaka na dikabu yina Nzambi vandi lakisaka yandi bilunzi yina yandi vandi basisa na boloko ya purgatoire. Et quand nous disons la prison du purgatoire, quand l'Église dit que le purgatoire est une prison, il l'est réellement. Ya tieleka, purgatoire ke boloko. Ya ke boloko, samu ti kuna nge ke diaka libre ve na kusala yina nge zola. Nge lenda kuzwa ve avocat, mutindu awa na ntoto ti mu ke na mbongo ya munu me baka avocat yina ke zaba kunwanina munu. Kuna mambu ya mbongo ikele ve. Mbongo yina ke bakila nge avocat, ni bisalu ya nge yina nge me kusala awa na ntoto. Les œuvres de charité yina nge kusalaka awa na ntoto, ni yina ke kupesa nge maboko na ntangu yina nge ke kuma na boloko yina ya purgatoire. Ni yawu yina ba ke zonzaka ti purgatoire kele boloko. E nge lenda kubasika na boloko yina ve, kana nge me kufuta bamfuka ya masumu ya nge nyonso ve. Ni kuna bayaya, beto zimbana ve na bayina ke na muswa. Importance ya confession samu na kudiminuer ke bamfuka ya masumu ya beto. Beto fwana kwenda na confession, mupelo me kupesa beto absolution. Masumu me kukatuka, kima ke bikanaka ni tache to mfuka ya masumu yina beto me kufungula. Ni kuna ba ke na kuzonza na beto ti religieuse yayi, na ntangu yina yandi kumaka na mercredi des Cendres, yandi me zaba ti carême ke na kubanda. Carême ke ntangu ya musambu, Mu fwana kuprofiter na ntangu yayi samu na kubasisa bilunzi ya purgatoire na boloko. Ni kuna yandi ke na kuzonza na Mfumu Yezu: Mfumu, pesa munu bafungula ya boloko ya purgatoire, mutindu nge ke pesaka munu yawu ntangu nyonso. Samu ti mu ke na nsatu ya kubasisa bilunzi yina ke na kutala mpasi na boloko yina. Mulemvo ya nge, pesa munu bweso yina samu na ntalu ya mpasi na ya lufwa ya nge. Mfumu Yezu me zonza na yandi: Kwenda na boloko yina, pesa bawu nsangu ti ntangu ke na kwisa yina ba ke vanda na munu na paradis. Ni kuna Mfumu Yezu me kufilisa yandi ba ange tatu, me kutalana na yandi, ba me kwenda kuaccompagner yandi na boloko yina ya purgatoire. Yandi ke na kuzonza bayaya ti yandi kele ve na ba mots yina lenda kulakisa luzolo to kilengi, yina lenda kulakisa kilengi ya bilunzi yina na gratitude ya bawu yina ba vandi lakisa samu na luzolo ya Nzambi na meso ya bawu. Ba ke na kulouer Nzambi, ba ke na kukembila Nzambi na yina yandi me sala na bawu à travers religieuse yayi, yina me kwenda kubasisa bawu na boloko. E ba me zaba ti Nzambi ke luzolo. Kilunzi ya purgatoire me zaba ti yandi ke na mpasi na kati ya boloko yina. E yandi me zaba ti muntu ve muntu me tula yandi kuna, mais ni bansalulu ya yandi yina vandaka na yandi awa na ntoto, muntu me kunata yandi na kisika yina ya mpasi. E kivuvu ke na yandi ti kilumbu ke kwisa, bampasi yina ke manisa. Ni kuna ba ke balulaka meso na beto muntu ke tete moyo awa na ntoto. Mutindu ba mendiants ba ke na kuvingila, sika yina ba kele ba ke na kutala beto. Beto ke na kutala bawu ve, mais bawu ke na kutala beto. Ba ke na kufungula maboko en espérant que beto ke pesa bawu kima. Yinki beto ke pesa bawu? Yina ba ke na yawu nsatu, ni misambu, ni ba messe yina beto ke lomba, ni ba jeûne yina beto ke sala, ni ba chemin de croix yina beto ke sala. Mutindu bubu yayi vendredi, chemin de croix. Kana nge ke empêché ve, kwenda sala chemin de croix samu na bilunzi ya dikanda ya nge, samu na bilunzi ya purgatoire. Chemin de croix ke musambu ya ngolo, ya nene, ya mfunu na meso ya Nzambi, samu na bilunzi ya purgatoire. Et ce n'est pas pour rien que l'Église me kupesa beto un chemin de croix spécial pour les âmes du purgatoire. C'est que Nzambi ke ndimaka musambu yina. Beto zimbana ve na ntangu yayi ya Carême, na kusala ngolo, na kuchanger luzingu ya beto. Convertissons-nous en pensant au bien que cela fera aux âmes du purgatoire. Beto ke se convertir, beto mosi ke tala mbote ya yawu, bénéfice ya conversion yina na luzingu ya beto, beto mosi ke tala yawu, mais beto lenda kupesa mpe yawu dikabu samu na bilunzi ya purgatoire. Repentez-vous, car le royaume des cieux est tout proche. Nge zaba ve wapi ntangu Mfumu Yezu ke vutuka na kwiza kufundisa bantu ya moyo na ya kufwa. Nge zaba ve wapi ntangu Nzambi lenda bokila nge. Voilà pourquoi nous devons toujours être prêts, nous préparer à la rencontre avec le Seigneur. Ni ntima ya beto, beto fwana kutala. Beto, mettons à profit ce carême pour les âmes du purgatoire. Kana nge me kota na musambu ya ba âmes du purgatoire, nge ke na kupenser na bampangi, nge ke zimbana ntete bamambu ya nge. Parce que objectif ya nge me kuma ni kubasisa ba prisonniers ya purgatoire. Et Dieu donne à chacun de nous cette possibilité de libérer les âmes du purgatoire. On n'a pas besoin de grands moyens. Musambu yina nge ke sala samu na bilunzi ya purgatoire, Nzambi ke kuwa yawu. Ni yawu yina bayaya, émission ya beto ya bubu yayi, yina beto me kuzonzila enseignement ya Saint Jean-Paul II sur le carême, inki beto lenda kusala, ya me kumanisa. Matondo na beno nyonso me kulanda munu, yina ke sambilaka mpe samu na munu na kusoutenir munu. Matondo na ya Ghislain, yina ke toujours disponible samu na émission ya beto. Mu ke pesa beno au revoir, et kana Nzambi zola beto ke vanda diaka kintwadi na vendredi yina ke kwisa, toujours sur le carême, sur le thème du carême. Inki beto ke sala na carême samu na kuvukisa bilunzi ya purgatoire. Donne-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa.